ase. Etia tu thakwa hoi jaise. Ek hapta piche te bhat kha ase tai. Bhuk lagise niki? Ba, husband ki lai ba ba. No chula shuk thu shula ba ba. Amen. Okay guys, to ami etia ghor jai kena saman olop solop lobo jai ase. Hoile bi najai ke ami olop share kuri dibo apuni khan ke bi. Apuni tu raat bhar pet bikhai kena na bohibo napara hoi jaise. Ami khan jai kena check kurisile kidney te pathor thakise koise. Etu para etu pathor ulai di kena 3 din 4 din bohise de ami khan hospital te. Etu piche te etu pathor ulai di kena ghor te loi jaisile aro loi ja din te raat bhar naghumai kena aro bishi saas bi lobo napari kena na hoi jaise. Etu para jai kena aro recheck kurisile. First te toh ultrasound kurise koise nije la na. Etu toh pathor thakise. Etu para pathor ase na ki, eni etu pathor para ase na ki koi kena opor, etu pathor ulai di kena loi kena aha piche te aro opor la na tai la heart phale bi pani jama hoi kena ase koi kena tai saas bi lobo napare, ghumabo bi napare. Enika hoi kena bishi dukh pai thakise. Tai khan rati te loi kena ulai jai kena etia tak bohai ase. Etia toh ene tai la condition toh olop thik ase. Hoile bi ami apuni khan ke olop request kuribo mon thaka toh apuni khan bi para tak toh pray kuri dibi tai karne, bhoni karne, jaldi tai ke bhal hobo dibo nimite na. Aro etu video bishi share kiman pare iman share kuri kena sathi khan logote, ama khan logote, baba khan logote kiman pare share kuribi apuni khan bi morom para. Aro tai khan ke bi pray kuribo dibi bhoni karne jaldi bhal hoi jabi koi kena. Morom para ami apuni khan ke request kuri ase, bhoni karne pray kuri dibi apuni khan ke. Guys, to ami etia move kuribole ase. Ami scooty para didi la scooty loi kena ahi kena rasta te bohi kena eni vlog bana ase. Te najai ke ami Disapku pastor khan aro church member khan sob ke thanks koi di ase. Tai khan khobor hunia logo logo ahi kena bhoni karne iman dur te para ahi kena bhoni karne pray kuri di kena jaise. Etu para ami apuni khan sob ke ami la side para thanks janai di ase. Hello guys, to ami etia ulabole ase. Etia ulai kena phataphat saman khan uthai kena aro polabole ase hospital te. To kun kun last tak sai di kena ase, sob manu ke thanks koi di ase de. Ami khan next day log kuribo aro next day bi update kuribo apuni khan ke bhoni kinika ase na. To bye bye.